hoy a la mañana me costó arrancar el auto, o sea, me hacía como así, o sea, como que no arrancaba. Después de varios intentos, o sea, lo apagaba, lo prendía y hacía como jijip, jijip, como tic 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 y después arrancaba. ¿Sabes qué puede ser? A ver si vos me entendés. Cuando te bajás y dejás las luces prendidas, el auto hace pin, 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 hasta que apagás las luces. O sea, hasta que no apagás las luces del auto, sigue haciendo pin, pin, pin. Entonces decirme esto es una pelotudez. ¿Sabes qué hace un ruido horrible el auto cuando doblo? Hace como... Hace como un ruido así a cama vieja, le decimos nosotros, pero es rítmico, ¿viste? Es rítmico. Cada que pisa la rueda para abajo, donde está floja la rueda, ahí te hace un quickie, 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 así hace, ¿viste? Porque sabes que voy andando en el auto, recién he pasado por allá una piedra y ahora hace clac, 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 ¿viste? Pero si yo lo dejo de acelerar, hace tiqui, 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 tiqui. Habría que ver, che, porque si hace... Eso es el automático siempre. El Bendy no puede ser, porque el Bendy cuando no arranca hace ¡wing! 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 Ese ruido hace cuando no arranca. Cuando me paso un bulevar o algo de eso, hace como un el auto. Hay veces también, viste, que me hace clan clan adelante. No sé qué puedo llegar a hacer. Le cargo gas, le cargo nafta, o sea, le pongo para cargar nafta. Le cargo nafta, lo voy a arrancar. Lo arranco. Bueno, ahí está tirando de nuevo. Fallas. Tos, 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 tos.